מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. ווי מיר ווייסן, די נארמאלע פאל וואלט געווען, די כהן גדול, ער מאכט זיין עבודה אין קדשי קדשים, ער מאכט זיין עבודה פארן פרוכת, ער מאכט זיין עבודה אויפן מזבח הפנימי, דאס איז אלעס מיטן זעלבן פר און מיטן זעלבן שעיר. דאס הייסט די פר שפריצט אינעווייניג קדשי קדשים, דעם פר שפריצט אויפן פרוכת, און פונעם דם הפר לייגט ער אויפן מזבח הפנימי. און די זעלבע זאך איז מיטן שעיר אויכעט. נאר אמאל מאכט זיך אז איך זאל מוזן ברענגען נאך א פר, צו אמאל מאכט זיך איך זאל מוזן ברענגען נאך א שעיר. פארוואס? ווי מ'האט שוין געשמועסט, לאמיר זאגן דער כהן געענדיגט זיין עבודה אין קדשי קדשים, ער געשפריצט דעם דם הפר, און ס'גיסט זיך אויס יעצט. ער קומט יעצט צום פרוכת און ער האט נישט קיין דם. צו ער קומט צום מזבח הפנימי און ער האט נישט קיין דם. האבן געזאגט די הלכה איז ער מוז גיין איבערשעכטן, ער מוז גיין ברענגען א פרישן פר, און דאס גייט יעצט שפריצן אויפן פרוכת, און פון דעם גייט יעצט נוצן פארן מזבח הפנימי. און די זעלבע זאך איז אויך אויב האט ער שוין געענדיגט מיטן פרוכת און ער קומט אן צום מזבח הפנימי, ס'האט זיך אויסגעגאסן דאס דם, דארף ער גיין איבערשעכטן. און די זעלבע הלכה איז נישט נאר לגבי דעם פר, נאר לגבי דעם שעיר אויכעט. איך האב דעם שעיר להשם, האט זיך אויסגעגאסן דאס בלוט נאכדעם וואס איך האב געענדיגט די עבודה, מוז איך גיין איבערשעכטן א פרישע בהמה. איז בעצם קען דא זיין א פאל, ווען איך גיי דא ענדיגן מיין עבודה, איך קום ארויס פון קדשי קדשים, איך קום ארויס פון היכל, איך האב געמאכט מיין גאנצע עבודת יום הכיפורים, אבער יעצט ליגן דא דריי טויטע בהמות פאר מיר, איינס וואס איך האב גענוצט פאר קדשי קדשים, איינס וואס איך האב גענוצט פאר די היכל, און איינס וואס איך האב גענוצט פאר די מזבח הפנימי. יעצט די שאלה איז וואס טו איך מיט די טויטע בהמות דא? די תורה זאגט אונז, ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש. וואס טו איך מיט די פר החטאת? וואס טו איך מיט דעם שעיר? זאגט מיר די תורה יוצא אל מחוץ למחנה, ושרפו באש את עורותם ואת בשרם ואת פרשם. איך דארף עס פארברענען אינדרויסן. אבער זאלסטו וויסן, דער מענטש, דער וואס פארברענט עס, דער כהן, והשורף אותם יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים, ואחר כן יבא אל המחנה. דער וואס פארברענט די בהמות, איז דא א דין טומאה אויף אים. און זאלסטו וויסן, יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, און ערשט דערנאך, דעמאלס וועט ער זיין צוריק טהור. יעצט די שאלה איז, איך האב דא לאמיר זאגן דריי בהמות פאר זיך, איך האב דא דריי פרים פאר זיך, אדער potentially אפילו דריי שעירים אויכעט פאר זיך, וואס איז די הלכה דא? אויף וועלכע איז דיר געזאגט געווארן דער דין, נעם עס ארויס משלש מחנות, און זאלסטו וויסן דער כהן וואס פארעט זיך מיטן שריפה, אה, אויף אים איז דא א דין טומאה. איז דאס געזאגט געווארן אויף אלע דריי בהמות? אדער ניין, אפשר נאר די ערשטע, אפשר נאר די לעצטע, און דאס גייט די גמרא יעצט ארומרעדן. איז לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף ס"א עמוד ב'. תנן התם, אדער אנדערע זאגן תנו רבנן ווייל ס'איז א ברייתא. וכולם מטמאים בגדים ונשרפים על בית הדשן דברי רבי אלעזר ורבי שמעון. רבי אלעזר מיט רבי שמעון זאגן, זאלסטו וויסן, די אלע בהמות, צו אלע דריי פרים, אדער אלע דריי שעירים, אדער אפילו אלעס, זאלסטו וויסן, יעדע פון די בהמה האט די זעלבע הלכה, איך דארף עס ארויסנעמען שלש מחנות, און הכהן השורף אותם יכבס בגדיו ורחץ בשרו במים. אויף די אלע איז דאס געזאגט געווארן די הלכה. וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין. אין מטמאים בגדים ואין נשרפים על בית הדשן, אלא האחרון. נאר די לעצטע. די לעצטע וואס ער האט דא געמאכט. די לעצטע וואס מיט אים האט ער געשפריצט אויפן מזבח הפנימי. צו ס'איז די פר צו ס'איז די שעיר אדער ביידע. דאס, זיי האבן די זעלבע הלכה, דעם דארף איך ארויסנעמען, דעם דארף איך פארברענען אינדרויסן, און אויף אים געזאגט געווארן די דיני טומאה. און די סיבה איז, הואיל וגמר בו כפרה, ווייל מיט דעם בעצם האט ער געענדיגט די כפרה, מיט דעם האט ער משלים געווען די עבודה, דאס האט א שפעציעלע חשיבות, איז דווקא די, די פר וואס מען האט געענדיגט מיט אים, דעם שעיר וואס מען האט געענדיגט מיט אים, אים איז דא געזאגט געווארן נעם עס ארויס פון אלע דריי מחנות, פארברען עס דארטן, און די דיני טומאה. אבער די אנדערע צוויי, אויף דעם איז געזאגט געווארן אנדערע הלכות. און די ראשונים מוטשען זיך שוין מיט דעם, okay, וואס טו איך מיט די אנדערע צוויי? דארף איך עס פארברענען ערגעץ אנדערש? דארף איך עס באגראבן? אפשר אפילו קען איך הנאה האבן דערפון? דאס איז עקסטערע שמועסן די ראשונים. יעצט, פרעגט די גמרא אזוי, בעא מיניה רבא מרב נחמן, פרעגט רבא א קשיא צו רב נחמן, און ער זאגט אזוי, לאמיר זיך פארשטעלן דעם דם השעיר האט זיך אויסגעגאסן, לאמיר זיך פארשטעלן, ער שטייט אינעווייניג קדשי קדשים, האט געענדיגט אחת למעלה ושבע למטה מיטן דם השעיר, און ס'גיסט זיך אויס. וואס איז די הלכה? דארף ער גיין ברענגען א פרישע שעיר, ווייל ער דארף דאך גיין שפריצן דרויסן יעצט אויפן פרוכת. יעצט, ווען איך וויל האבן א פרישע שעיר לשם, מוז איך מאכן א פרישע גורל. דאס הייסט, ס'איז נישט נאר גענוג אז איך ברענג א פרישן שעיר, קום לאמיר דעם שעכטן, און ער ווערט יעצט מיין שעיר לשם, דאס ווערט מיין replacement יעצט און איך גיי שפריצן זיין דם. ניין, די גאנצע גורל מוז איך איבערמאכן. איך ברענג נאכאמאל צוויי שעירים, איך מאך נאכאמאל דעם גורל, אחד לעזאזל ואחד להשם. דאס הייסט איך שטיי דא מיט א פרישן להשם, אבער ווי אזוי? דורך דעם וואס איך האב דא געמאכט א גורל. און אויף דעם פרעגט יעצט ר' נחמן אזוי, פרעגט רבא צו ר' נחמן, איך שטיי דא יעצט מיט צוויי שעירים וואס ביידע זענען שעיר לעזאזל'ס, איינס פון די ערשטע סעט, איינס פון די צווייטע, אדער potentially אפילו שטיי איך מיט דריי בהמות דא. און די שאלה איז יעצט, כמה שעירים משלח? ווען איך זאל אים ארויסשיקן צו שעיר לעזאזל, איך דארף אים ארויסשיקן יעצט, מען דרייט אים אויס, מען ווארפט אים אראפ, וויפיל שיק איך ארויס יעצט? איינס? צוויי? דריי? אלע? די ערשטע? די לעצטע? וואס טו איך דא? און אויף דעם ענטפערט אים ר' נחמן, וכי עדרה משלח? וואס, מען שיקט עפעס ארויס א גאנצע סטאדע דא? אוודאי שיקט מען ארויס איינס, וואס איז דיין שאלה? עפעס א גאנצע סטאדע זאל איך ארויסשיקן? אמר לו, זאגט אים יא, אפשר יא, וכי עדרה שורף? דו זעסט דאך רבי אלעזר מיט רבי שמעון האבן אויך פארשטאנען ווען מען גייט פארברענען דעם שעיר, דעם שעיר להשם וואס מען דארף אינדרויסן פארברענען איז דא א טומאה אויף אים, זאגט ער אויך מען גייט אלע פארברענען, אויך אלע האבן דיני טומאה. דאס הייסט ס'איז דא אזא געדאנק אז איך נעם אלע און אלע האבן די זעלבע הלכות. און אויב אזוי פרעג איך דיין נארמאלע שאלה. איך פרעג דיר יא, מען שטייט דא מיט צוויי אדער דריי שעירים לעזאזל, וויפיל פון זיי שיק איך ארויס לעזאזל? און אויף דעם זאגט ער מי דמי, וואס פאר צושטעל איז דאס? התם לא כתיב אותו, הכא כתיב אותו. זאגט אים פארשטייסט נישט. איך האב נישט געמיינט דא חוזק מאכן צו דיך, אה, וויכי, ער שיקט עפעס ארויס א גאנצע סטאדע, ניין. איך האב דיר געמיינט צו זאגן ס'איז דא א חילוק צווישן ארויסנעמען לשריפה אדער ארויסשיקן לעזאזל. די תורה זאגט אונז אז ווען ס'קומט צו לעזאזל, זאגט ער דארטן יעמד חי לפני ה' לכפר עליו לשלח אותו לעזאזל המדברה. די תורה זאגט מיר קלאר ס'איז דא אותו. אותו מיינט איינס. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן ווען מ'גייט ארויסשיקן צו לעזאזל, שיקסטו נאר ארויס איינס. ביי שריפה שטייט נישט קיין ווארט פון אותו. און פאר דעם זאגן זיי אז דו האסט עטליכע בהמות, שיק אלע ארויס לשריפה. מה שאין כן דא זאגט מיר די תורה לשלח אותו, אותו מיינט אים אליינס, און פאר דעם זאג איך דיר דאס האב איך געמיינט דיר צו זאגן, וכי עדרה משלח האב איך געמיינט צו זאגן, די תורה זאגט מיר אותו, די תורה זאגט מיר מען קען ארויסשיקן איינס, און אז איך קען ארויסשיקן איינס, שיק איך טאקע נאר ארויס איינס, איי דו האסט עטליכע, פיין, עסטו נעמען איינס פון זיי. יעצט פרעגסטו מיר וועלכע פון זיי, וועל איך דיר זאגן אזוי. איתמר רב פפי משמיה דרבא אמר ראשון משלח, potentially לאמיר זאגן איך האב דא דריי sets, איך האב דא דריי מאל א שעיר לעזאזל, ווייל עס האט זיך צוויי מאל אויסגעגאסן, האב איך איינמאל פונעם ערשטן שעיר, שפעטער האט זיך אויסגעגאסן ברענגט נאך איינס, האט זיך אויסגעגאסן נאכאמאל און ברענגט נאך איינס. איז זאגט רב פפי משמיה דרבא ראשון משלח, דעם ערשטן שעיר לעזאזל, אים נעם איך, אים שיק איך ארויס. מה שאין כן רב שימי משמיה דרבא אמר, ניין, אחרון משלח. דעם לעצטן סעט, דעם שעיר לעזאזל פון די לעצטע סעט, וואס די לעצטע סעט איז דאך געווען דער וואס איך האב גענוצט זיין שעיר לשם, האב איך גענוצט אויפן מזבח הפנימי, די לעצטע, אים גיי איך ארויסשיקן לעזאזל. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא רב שימי בר אשי משמיה דרבא, דאמר אחרון משלח, איך קען זייער גוט דערהערן אז מען נעמט די לעצטע בהמה און די שיק איך ארויס לעזאזל, ווייל קסבר הואיל וגמר בו כפרה. למעשה, ווען איז די שעיר לעזאזל גרייט געווארן זאל מען קענען ארויסשיקן לעזאזל? דאס איז דאך נישט גלייך אין אנהייב. ווען איך מאך דא א גורל, איך האב דא א שעיר לשם, שעיר לעזאזל. פיין איך ווייס יעצט דאס איז לעזאזל דאס איז לשם. יעצט קען איך יעצט גלייך נעמען דעם שעיר לעזאזל ארויסשיקן אינדרויסן? אוודאי נישט. איך דארף ערשט מאכן די גאנצע עבודה מיטן שעיר לשם, איך דארף אים שפריצן אינעווייניג קדשי קדשים, איך דארף אים שפריצן אויפן פרוכת, דארף אים לייגן אויף מזבח הפנימי, און ערשט דערנאך, יעצט איז ער געווארן גרייט, אה, יעצט מ'האט געמאכט די גאנצע עבודה מיטן שעיר לשם, יעצט קען איך נעמען לעזאזל און איך קען אים ארויסשיקן המדברה. דאס הייסט, וואס מאכט מיר אים גרייט איך זאל אים קענען ארויסשיקן? דאס איז די עבודה וואס איך מאך אויפן מזבח הפנימי, איך האב יעצט געענדיגט מיט די לעצטע עבודה אינעווייניג, יעצט קען איך אנהייבן מיט אים. און אויב אזוי איז זייער גוט, הואיל וגמר בו כפרה, מיטן לעצטן סעט, מיטן שעיר לשם האט ער געענדיגט די כפרה, איז די לעצטע יעצט געווארן גרייט יעצט קען איך אים ארויסשיקן אינדרויסן לעזאזל, אויב אזוי פארשטיי איך איך נעם דעם לעצטן. ווילסטו נעמען די ערשטע? ער זאגט ניין, די ערשטע איז זיין colleague וואס בעצם האט מען געשפריצט זיין דם אינעווייניג קדשי קדשים, ער האט אים נישט צוגעגרייט ער זאל יעצט קענען ארויסגיין צו לעזאזל, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, נוץ די לעצטע, הואיל וגמר בו כפרה, דאס האט מיר יעצט גרייט געמאכט זאל קענען ארויסגיין, פיין דאס מאכט sense. אלא רב פפי משמיה דרבא, נאר לפי רב פפי וואס האט ער געזאגט משמיה דרבא, נוץ דעם ערשטן, איך האב דא געהאט דריי sets, און זאלסט נעמען די ערשטע שעיר לעזאזל, די ערשטע סעט, אים זאלסטו נעמען, אים זאלסטו ארויסשיקן. מאי קסבר, וואס האלט ער? ווי קומט ער צו צו זאגן אזא סארט זאך? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, סבר לה כרבי יוסי, ער האלט אזוי ווי רבי יוסי, דאמר מצוה בראשון, רבי יוסי'ס שיטה איז אייביג, די מצוה איז אייביג מיט די ערשטע זאך וואס דו האסט געהאט. פרעגט די גמרא הי רבי יוסי, ווי זעה איך דעם רבי יוסי? זאגט ער אזוי, אפשר אזוי, אילימא רבי יוסי דקופות, אפשר מיינסטו רבי יוסי פון קופות? דאס הייסט ווי מיר ווייסן, די מצוה פון מחצית השקל. מען האט גענומען מחצית השקל פון גאנץ כלל ישראל, מען האט אנגעהויבן חודש אדר. יעצט וואס איז געווען, ס'איז געווען א ספעציעלע לשכה, וואס יעדער ווארפט אריין דארטן זיין מחצית השקל, און דארטן האט מען געהאלטן די געלט. יעצט ווען מען גייט קויפן בהמות קרבנות ציבור פון די מחצית השקל, איז מען נישט געגאנגען יעדעס מאל צו די לשכה און פשוט ארויסגענומען געלט פון דארטן, נאר מען האט אנגעפילט דריי פושקעס, און דארטן יעדע פושקע האט געהאט אין זיך דריי סאין ווי די גמרא גייט עס זאגן וואס איז פיר און צוואנציג אכט און פערציג ליטער, דריי און פערציג ליטער גרויס, און מען האט אנגעפילט די כלים, דריי פון זיי פול מיט געלט, און מען האט אנגעהויבן ארויסנעמען געלט פון די פושקעס כדי צו קויפן די קרבנות ציבור. ער זאגט אזוי, דתנן. שלש קופות של שלש שלש סאין, מען האט אייביג געהאט דריי פושקעס וואס יעדע איינע געהאט אין זיך דריי סאין, שבהם תורמין את הלשכה, מען האט ארויסגענומען געלט פון די לשכה וואס דארטן געליגן די גאנצע געלט וואס אידן האבן אריינגעווארפן דארטן, והיה כתוב עליהן א' ב' ג', די דריי פושקעס האט מען געשריבן אויף דעם א' ב' ג', דאס איז פושקע א', פושקע ב', פושקע ג'. ותניא אמר רבי יוסי, און רבי יוסי זאגט, למה כתוב עליהן א' ב' ג', פארוואס דארף איך מאכן די marks אויף דעם א' ב' ג', לידע איזה מהן נתרמה ראשון, אז איך דארף דאך וויסן וואס איז געווען די פושקע וואס מען האט ערשט אנגעפילט פון די לשכה, און להביא הימנה ראשון, אזוי קען איך ארויסנעמען די ערשטע געלט וואס איך גיי נוצן פאר קרבנות ציבור, גיי איך נוצן פון די ערשטע פושקע, שמצוה בראשון, ווייל די מצוה איז אייביג צו מאכן די ראשון. זעהסטו דאך פון דא אז שיטת רבי יוסי איז, דער ראשון האט עפעס א שפעציעלע חשיבות. און אויב אזוי וועל איך דיר זאגן די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט, דער ראשון האט א שפעציעלע חשיבות, און אויב אזוי ווען איך האב דא עטליכע sets פון שעיר המשתלח, ווילסטו זאגן, נעם די ערשטע ווייל דאס איז די מצוה בראשון, אזוי ווי איך זעה ביי רבי יוסי געזאגט ביי די פושקעס. אויף דעם טענה'ט גמרא די צושטעל איז א שוואכע צושטעל, ווייל דילמא בעידנא דאתחזי קמייתא לא אתחזי בתרייתא. ס'איז דאך אנדערש ביי די פושקעס, ווען איך זאל אנפילן א פושקע פון די לשכה, די מינוט וואס מיין פושקע איז פול, יא איך גיי נאך אנצופילן נאך צוויי פושקעס, אבער די ערשטע פושקע איז גרייט איך קען עס נוצן, קען גיין קויפן קרבנות ציבור דערפון, די צווייטע נאכנישט גרייט דווקא, די דריטע נאכנישט גרייט, און אויב אזוי מאכט sense, דו האסט אנגעפילט איינס צוויי דריי, הייב אן צו נוצן איינס פאר דו נוצט צוויי מיט דריי. מה שאין כן אונז ביי די שעיר לעזאזל, ווען איך זאל האבן דא דריי sets פון שעיר לעזאזל, איינס די ערשטע set האב איך גענוצט די דם אינעווייניג קודש קדשים ס'האט זיך ארויסגעגאסן האב איך געמוזט ברענגען נאך א set, פיין האב איך געמאכט די הזאה אויפן פרוכת ס'האט זיך ארויסגעגאסן איך מוז נאך ברענגען נאך א set, האב איך יעצט א דריטע set וואס מ'האט גענוצט די שעיר לשם אויף מזבח הפנימי, און ווייטער האב איך יעצט דא דריי שעירים וואס ווארטן אויף ארויסצוגיין. יעצט, די ערשטע שעיר, ווען איז ער געווארן גרייט אויף ארויסצוגיין? די צווייטע שעיר, ווען איז ער געווארן גרייט אויף ארויסצוגיין? דאס איז ערשט ווען מ'האט געענדיגט די עבודה מיטן דריטן שעיר. דאס הייסט בעצם די אלע דריי שעירים זענען געווארן גרייט צו ווערן ארויסגעשיקט ערשט ווען מ'האט געענדיגט אלע דריי שעיר לשם'ס, דעמאלס איז געווארן אלע דריי אויף איינמאל גרייט, אה יעצט קען איך אלע ארויסשיקן, יעצט האסט א שאלה וועמען זאל איך נעמען? ביי די פושקע, פושקע number one איז געווארן גרייט צו גיין נוצן די מינוט וואס ס'איז געווארן פול, און פושקע צוויי איז נאכנישט געווען גרייט, פושקע דריי איז נאכנישט געווען גרייט, און פאר דעם איז דא א סיבה צו זאגן אה גיי ערשט נוצן פושקע איינס. מה שאין כן ביי שעיר לעזאזל, די שעיר לעזאזל איינס, בית און ג' זענען אלע געווארן גרייט אויפן זעלבע צייט ארויסצושיקט ווערן, און אויב אזוי אפשר די סברה צו זאגן מצוה בראשון, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די סברה. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, דו ווייסט וואס, כ'האב א צווייטע מקור פאר דיך. אלא רבי יוסי דפסח. רבי יוסי פון פסח, ביי קרבן פסח זאגט אזוי די תניא, המפריש פסחו ואבד. דער מענטש, א ערליכער איד, ער גייט זיך צוגרייטן זיין קרבן פסח פאר חצות, ער ווייסט דאך, בעצם קען איך גיין מאכן קרבן פסח פון חצות, איז איך וועל שוין צוגרייטן פאר חצות מיין בהמה. יעצט וואס איז געשען איז ואבד, ס'איז געווארן פארלוירן, והפריש אחר תחתיו, און גלייך גייט ער ברענגט א פרישע בהמה, פיין, דאס איז זיין קרבן פסח. יעצט ואחר כך נמצא הראשון, און יעצט למעשה טרעפט מען דעם ערשטן צוריק. און יעצט והרי שניים עומדים האב איך דא צוויי בהמות פאר מיך. יעצט וואס טו איך? וועלכע גיי איך נוצן פאר קרבן פסח? מיין ערשטע אדער מיין צווייטע? און אפילו אין א פאל וואס ביידע האט מען צוגעגרייט פארדעם, ביידע זענען געווארן צוגעגרייט פאר חצות, וועלכע בהמה זאל איך יעצט נוצן? אז חכמים זאגן, איזה מהם שירצה יקריב דברי חכמים. האסט א choice, האסט צוויי, קענסט נוצן ערשט, קענסט נוצן צווייטע, קענסט אויסוועלן וואס דו ווילסט. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין, מצוה בראשון. די מצוה איז, זאלסט נוצן די ערשטע. איי, ביידע זענען געווארן גרייט ביי חצות, זענען בעצם אויך דא געהאט יעצט צוויי בהמות און יעצט ווייס איך נישט וועלכע צו נוצן, זאגט נאך אלץ זאלסטו וויסן, מצוה בראשון. ואם היה שני מובחר ממנו יביאנו, דו האסט איינס וואס איז שענער, בעסער, פארשטיי זאלסט נעמען די בעסערע, אבער ווען נישט פאר דעם, איז מצוה בראשון. זעה איך דא דעם זעלבן געדאנק דא ביי פסח, ווען חצות איז געקומען האב איך געהאט צוויי, און אפילו אין אזא פאל זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, מצוה בראשון. זעה איך דא דעם גאנצן געדאנק אז ס'איז דא אזא ענין פון מצוה בראשון, און פאר דעם האסטו דא די זעלבע זאך, דא אלע דריי בהמות זענען געווארן גרייט אויפן זעלבע צייט די מינוט וואס מ'האט געענדיגט די הזאות אויפן מזבח הפנימי, און יעצט זאג איך דיר זאלסטו וויסן וועלכע זאלסטו נעמען, נעם די ערשטע, פארוואס ווייל מצוה בראשון, א שפעציעלע חביבות, מצוה בראשון, און דאס איז טאקע די זעלבע שיטה סיי ביי פסח, און דא ביי דם האלט ער אויך אזוי, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי אז מצוה בראשון. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די פיפטע פרק, הדרן עלך, הוציא לו, האבן מיר געענדיגט דעם פיפטן פרק. זאגט די הייליגע משנה, שני שעירי יום כיפורים, גייען מיר יעצט צום שעיר לעזאזל. ווי מיר ווייסן, פאר מען גייט די שעיר לעזאזל, ווי האט מען דאס געמאכט? כ'האב געמאכט א גורל, כ'האב צוויי כ'האב אוועקגעשטעלט צוויי בהמות, א שעיר לשם, א שעיר לעזאזל, און איך גיי דא מאכן א גורל. איז זאגט מען אבער די צוויי שעירים וועלכע סארט בהמה שטעל איך דא אוועק? מצוותן שיהיו שניהם שווים במראה, די מצוה איז לכתחילה זאלן ביידע ענליך אויסזען, די זעלבע אויסזען, ובמקומה, זאל זיין די הויכקייט די זעלבע, ובדמים, די ווערט פון זיי זאל זיין די זעלבע, ובלקיחתן כאחד, ווען איך קויף זיי, זאל איך זיי קויפן צוזאמען. זאגט מיר די משנה אבער ואף על פי שאין שווין כשרין, דאס איז נישט א זאך וואס איז מעכב, ס'איז א מצוה למבחר, דו ווילסט מאכן די בעסטע וועג, דאס זאל זיין די מצוה, אבער ס'איז נישט געמאכט צוזאמען, אף על פי שאין שווין איז נישט ממש די זעלבע, פיין כשרין נאך אלץ כשר. לקח אחד היום ואחד למחר כשרין, אויך אויב דו האסט נישט געקויפט צוזאמען, אוודאי בעצם וואלטסטו געדארפט וואלט געווען א ענין, אבער האסט נישט געטון, פיין ס'איז כשר בדיעבד. מת אחד מהם, יעצט וואס געשעהט ווען איינס פון זיי שטארבט? זאגט ער אזוי, אם עד שלא הוגרל מת, אויב די גורל האט נאכנישט אנגעהויבן, און יעצט איז איינס געשטארבן, דאס הייסט איך האב גענומען צוויי, זיי האבן אויסגעזען די זעלבע, איך האב אלעס געטון כהידור אזוי ווי עס דארף צו זיין, יעצט פארן גורל שטארבט איינס, איז יעצט אויב אזוי יקח זוג לשני, ברענג צו נאך עפעס א שעיר, שטעל אים אוועק דארט צום צווייטן, און פיין וועסטו יעצט ווייטער גיין מיטן גורל, דאס איז פיין. אבער אם משהוגרל מת, אבער אויב ס'איז געווען, דו האסט שוין געמאכט דעם גורל און יעצט איז ער געשטארבן, יביא זוג אחר, דארפסטו ברענגען א פרישע זוג, ברענג נאכאמאל א פאר, ברענג נאכאמאל צוויי, ויגריל מאליהם בתחילה און דו הייבסט נאכאמאל אן די גאנצע גורל. ויאמר און ער זאגט אזוי. די ויאמר איז בעצם נישט דא אויפן פלאץ, דאס הייסט אזוי, זאגט די משנה אזוי, אם של שם מת, אויב ס'איז געשען אזוי, איך האב געהאט מיין ערשטע פאר און די שם איז געשטארבן, בין איך דאך געבליבן מיט א לעזאזל. יעצט האב איך געברענגט א פרישע פאר, זאגט ער אזוי, זה שעלה עליו הגורל לשם יתקיים תחתיו. זאגט ער, אז איך האב דאך פארלוירן מיין לשם, מיין לשם איז געשטארבן, איז דער פרישע לשם, ער זאל שטיין אין פלאץ פונעם ערשטן לשם. ואם של עזאזל מת, אויב דער עזאזל איז געשטארבן, און יעצט בין איך דאך איבריג דא מיט א לשם, יעצט וואס טו איך? עס פעלט מיך א לעזאזל. ער זאגט ער זה שעלה עליו הגורל לעזאזל יתקיים תחתיו, דער פרישע לעזאזל וואס איך האב יעצט געמאכט, דער זאל זיין אין פלאץ פון דעם אלטן. והשני ירעה עד שיסתאב, דער צווייטער זאל מען לאזן, זאל זיך לאזן פאשנען, ביז ס'באקומט א מום, ויפלו דמיו לנדבה, שפעטער גייען מיר נוצן דאס געלט פאר קיץ המזבח. יעצט אין ביידע פעלער, סיי צו דער לשם איז געשטארבן, בין איך יעצט stuck דא מיט צוויי לעזאזל'ס, אדער סיי פארקערט, טאמער דער לעזאזל איז געשטארבן בין איך יעצט stuck דא מיט צוויי לשם'ס. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, והשני, דער איבעריגע, ירעה עד שיסתאב וימכור ויפלו דמיו לנדבה. פארוואס? זאגט די משנה אלס סיבה, שאין חטאת ציבור מתה. ווי מיר ווייסן דאך, סיי די שעיר לשם, סיי לעזאזל ביידע ווערן אנגערופן א חטאת. דאס איז דאך א חטאת פון א ציבור, איז יעצט הגם בעצם זיי האבן שוין געהאט דא א כפרה און יעצט האב איך דא א איבריגע בהמה, קען איך נישט אריינשפארן די בהמה ווי א נארמאלע חטאת ציבור ווי א נארמאלע חטאת שמתו בעליה, נאר וואס וויבאלד ס'באלאנגט צו א ציבור, ציבור דאך נישט נכלל אין דעם, און פאר דעם דארף איך נעמען די בהמה, איך לאז זי פאשנען, ביז ס'באקומט א מום, מיט דעם געלט וועל איך שפעטער גיין קויפן א בהמה פאר קיץ המזבח. אז די שאלה איז דא, די שני, פון וועלכע רעד איך דא? איך האב דא צוויי בהמות, איך האב דא צוויי לשם'ס, וועלכע גיי איך נוצן? וועלכע גיי איך נישט נוצן? דאס איז אלעס א שמועס אין די גמרא, ווען די גמרא זאגט והשני, זאגט די משנה והשני ירעה עד שיסתאב, וועלכע שני רעדסטו דא? דאס וועט זיין די גמרא, די גמרא וועט עס בעסער מסביר זיין. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט תמות, דו האסט די איבריגע בהמה, איז ס'טאקע חטאת שמתו בעליה. זאגט ער עס איז נישטא קיין חילוק צווישן ציבור, צווישן יחיד, ס'איז אלעס די זעלבע הלכה, און פאר דעם זאלסטו וויסן תמות, מען שפארט עס איין א צימער, און מען ווארט ביז ס'שטארבט דארטן. ועוד אמר רבי יהודה נאך א דין זאגט רבי יהודה, נשפך הדם ימות המשתלח, מת המשתלח ישפך הדם. זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, די סעט איז אייביג א גאנצע סעט צוזאמען, און פאר דעם אז דו שטייסט אינעווייניג, לאחר דו האסט געמאכט אן עבודה האט זיך יעצט אויסגעגאסן דם און דו מוזט ברענגען א פרישע בהמה, דאס הייסט, לאמיר זאגן דו האלטסט אינמיטן שעיר לשם, דו האסט געענדיגט די שעיר לשם אין קדש קדשים, און יעצט גיסט זיך אויס דאס דם, דו דארפסט דאך ווייטער מאכן, האט מען געזאגט דארף מען גיין איבערשעכטן א פרישע בהמה, יעצט זאגט ער זאלסטו וויסן, נשפך הדם, אויב אזוי ימות המשתלח, זיין סעט, דער twin, ער מוז זיך ארויסשיקן, אים ימות, איך קען אים נישט גיין ווייטער נוצן. די זעלבע זאך איז פארקערט אויך, ומת המשתלח, ישפך הדם. אויב דער משתלח איז געשטארבן, און דער כהן שטייט דאך אינעווייניג קדש קדשים און ער מאכט זיין עבודה, זאג איך אים ניין ניין דו קענסט עס נישט נוצן, זיין colleague זיין צווייטער געשטארבן, אויב אזוי איז ער גארנישט ווערט, מען דארף פריש אנהייבן די גאנצע זאך. און ווייטער די גמרא וועט שוין קלאר מסביר זיין וואס איז די מחלוקת דא, ווער האלט וואס, און דאס וועלן מיר בעזהשי"ת בסייעתא דשמיא זען די גמרא ווייטער.